Mae Trydan Gwyrdd Cymru yn cwmni ynni adnewyddadwy sy'n perchen i Lywodraeth Cymru. Felly perchen i ni, bobl Cymru. Pwrpas ni ydy creu ynni adnewyddadwy ar raddfa fawr sy'n mynd i wneud gwahaniaeth mawr i allforion carbon dioxide ni, hynny yw lleihau nhw, a gwneud Cymru yn wlad fwy hunangynhaliol o ran ynni adnewyddadwy. Be sy'n bwysig iawn amdano ni ydy da ni'n mynd i greu trydan adnewyddadwy ar tir yn bennaf sydd yn berchen i Llywodraeth Cymru. A mae hynna'n golygu byddwn ni'n medru rheoli yn agos iawn sut da ni'n datblygu'r prosiect yma ac hefyd cadw llawer iawn mwy o'r buddion yng Nghymru. Clocynnog 2 is a proposed wind farm. We're looking at up to 22 wind turbines producing around 100 megawatts of energy. The turbines are spread throughout the forest, but we're hoping to fill in a lot of the gaps from the original Clocynnog wind farm, which is here behind me now. Mae'r elw i gyd da ni'n creu yn mynd i aros yng Nghymru. Hefyd mae gennym ni cyfle i cymryd mantais ar gweithio gyda cwmnïau lleol a cwmnïau Cymreig. Mae yna cwmnïau da iawn sydd eisoes yn gwneud gwaith da gyda ffermydd gwynt yng Nghymru yma. Mae'r prosiectau yma yn rhai mawr ac yn ddrud, mae hynna'n golygu pres a swyddi yn dod i'r ardal. A hefyd, yn amlwg, mi fydd na cronfeydd cymunedol yn dod i'r ardal hefyd. So it's very important to us here at Trydan that we look after the environment during construction and operation of any wind farm. The environment here at Clocynnog is unique. There are species here which are protected. It's a delicate habitat and one that we need to manage carefully. We're investing lots of time, effort and money in survey work so that we can design a wind farm where the turbines and the infrastructure are sensitively integrated into the forest so that we can enhance that biodiversity and the wildlife interest that's here. Da ni'n sgwennu i bobl etholedig yn gyntaf, mae hynna'n digwydd yn syth bin. Da ni hefyd yn sgwennu i tirfeiddianwyr a ffermwyr cyfagos, a wedyn yn cyhoeddi yn newyddion ni, fel bod pawb yn dechrau dod i nabod be di'r cynlluniau'n fras, felly. Mae gennym ni wefan, fydd pawb yn gallu mynd i edrych ymano be di'n cynlluniau cychwynnol ni. Fydda ni'n cael gwadd pobl i ddod i siarad efo ni, ella mewn neuadda, pentrefi, cyfagos, a dyna fydd yr cychwyn i gael y sgwrs yma efo pobl, fel bod y pobl yn dod i nabod pwy ydi Trydan, rhoi cyfle i bobl bod yn rhan o'r brosiect. If you want to find out more, go to the Trydan Gwyrdd Cymru website.